K'awꞈ caˇ leh สิทธิบัตรทอง 30 baꞈ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ tcuhˍ 3 pawˆ free te g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ sha taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ve aꞈ ngaˬ hui tcuhˍ hpawˇ te hpehꞈ ve free g'a ve 3 pawˆ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh บัตรทอง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˍ teˇ hpaˍ te hpehꞈ ve ngaˇ yaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ maˇ peuˬ ve awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ, tcuhˍ haˉ pui miˇ gehˆ ve le ขูดหินปูน k'oˆ ve te g'a ve yoˬ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve awˬ hk'aw htaꞈ cuˇ chiˇ hpehꞈ ve, shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ tcuhˍ g'awˬ baˬ g'a ve, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui tcuhˍ tehˇ tcuhˍ leh awˬ ve le oˇ hk'e teˇ hpaˍ, tcuhˍ teˇ hpaˍ hk'oꞈ e k'ai ve law k'o biˇ tuˬ ve oˇ ve teˇ hpaˍ ca keu htehꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ k'o ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui tcuhˍ maˇ g'a hpuiˇ tuˬ fluoride teˇ hpaˍ ca nehˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi ve lehˬ le สิทธิบัตรทอง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ g'a ve tcuhˍ te g'a ve ngaˇ ceuˬ free g'a taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve aꞈ ca yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ chi ma ma hpoˆ k'ai ve law k'o, chaw kaꞈ maˇ jaˇ k'o awˬ yanˇ kaꞈ shu jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ clinic le โครงการ chi awˬ hk'aw lo pawˇ la taˍ ve kaꞈ laiˉ clinic cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o บัตรทอง 30 baꞈ awˬ hk'aw lo pawˇ taˍ ve tcuhˍ te ve hpawˇ ve clinic teˇ hpaˍ pawˇ taˍ ve law k'o, yawˇ สัญลักษณ์ le สติกเกอร์ nehˉ a ve cawˬ ve ceˇ. Yehˬ awˬ ha te leh le yehˬ hk'aw chaw chehˇ a ve laiˉ g'aˇ chehˇ a ve awˬ ha สติกเกอร์ nehˉ a ve yoˬ. Hk'e te leh liꞈ mehˆ bvuhꞈ taˍ ve law k'o, คลินิกทันตกรรม le ชุมชนอบอุ่น k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh le คลินิก awˬ meh nehˉ a ve สติกเกอร์ nehˉ a ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ tcuhˍ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ บัตรทอง kaꞈ yehˇ leh tcuhˍ teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ.